Acá le colocamos una NE original, dado que colgan otra cosa solamente la placa ahí al frente. Le colocamos una NE original de candy, tenemos una lámpara, la bomba, motor de candy original. Le colocamos también un presostato original de candy. Y también le pusimos un bloque puerta original de candy. Ahora vamos a energizar la placa. Ahí la energizamos, la vamos a encender. Perfecto, ya encendió, vamos a ponerlo en modo centrifugado. Le damos inicio. Así probamos la bomba. Y probamos el motor. Fíjense que ya clavó la puerta perfectamente, ya activó la bomba. Ya activó el motor en modo autoenlace centrifugado. Perfectamente. Así que bueno, ahora lo vamos a pausar. Perfecto, lo apagamos. Ahora sí lo encendemos nuevamente, ponemos lavado rápido, 30 minutos, le damos inicio. Perfecto. Digo la válvula. Espera que active. Perfecto. Ahí. Activo, vamos a presurizar. Cuarto presostato. Perfecto, ahí empezamos a ver el motor. Sentido horario. Antihorario, perdón. Ahora va a ser sentido horario. Perfectamente. No está arrojando ningún tipo de error. Y este ya